Jeremia bung 15. Juda mipite tunggikna. Huan Toupan ka kiangah hichiin a chi: Mosi leh Samuel ka maah hong ding mahle uh, ka lungsim hiai mite lam a nga tuan kei ding. Ka muh phak louh ah delhkhia inla, paimang uhen. Huan koiah ka pai ding ua, chia nang a hon dot uleh, hichiin a kiang uah na chi ding hi: Toupan hichiin a chi: Sihna a si dingte sihna ah, namsau thuak dingte namsau ah, kial thuak dingte kial ah, saltang dingte saltanna ah, thil li ka sehsak ding, chih Toupa thupawt ahi. That dingin namsau, keizan dingin ui, nikhin leh hihmang dingin tungleng vasate leh gamsa hangte. Juda kumpipa Hezekia tapa Manasse in Jerusalem a a thilhih ziakin, lei kumpipa gam tengteng laka vial sepsep dingin ka bawl ding. Kuan a hon hehpih dia aw, Jerusalem, kuan hon lungkhampih dia? Na omdan dong dingin kua a lampial dia oi? Nang na hon paikhia a, na nungtawntawn a, chih Toupa thupawt ahi. Huchiin kisik ka chimtak a, na tungah ka khut ka lik a, ka hon hihmang hi. Gam pumpi a kulh kongpite ah kizapnain amau ka zap a, tabeiin ka bawl a, ka mite ka hihmang a, a omdan uh a kiheisan louh ziak un. Tuipi piaunel sanga tamin a meithaite uh ka pungsak dinga, sun tanglaiin a tangvalte siatna dingin a tung uah lokmi ka tungsak a, mangbatna leh thil mulkimhuai ka tungsak guih hi. Sagih suangnu a bah gawpa, a kha a khahta, sun ahih laiin ni a keta. Zahlakin a lungbuai a, huan a khosuak sunte a melmate uh khutah namsau a thah dingin ka pe ding, chih Toupa thupawt ahi. Toupa kianga Jeremia thutut. Nu ei, gam pumpi a kituahlouhna mi leh kikalhna mi a na hon na suan ka tunggikin hi na tel e. Ka leitawisak kei a, miten leng a hon leitawisak kei uh, himahleh a vek un hamsia a hon loh uh hi. Toupan chihtak ngialin thil hoih adingin ka hon hihkip ding. Chihtak ngialin siatna ni leh haksatna niin melma na kiangah khut ka dohsak ding, a chi hi. Sikin mallam sik leh ngen a kitansak thei dia hia? Gam pumpi a na khelhna tengteng ziakin na hauhsakna leh na goute a manbeiin gallak dingin ka pe ding. Na theih ngeilouh gam ah na melmate na ka hon semsak ding. Ka heh ziakin na tunga mei-am pha ding a kuang kheta hi, a chi hi. Nang na thei hi, aw Toupa, hon thei gige inla, hong ve in, hon simmohte tungah phuba hon laksakin. Na dohzohna ken manthat loh kei leng, nang ziaka minsiat thuak ka hi chih theiin. Na thute hihlat ahi a, ka ne a, na thute kei adingin kipahna leh ka lungtang nopna ahi. Aw Toupa, sepaihte Pathian, na min lah ka puta ngal a, nopbawl mite lakah ka tel kei a, ka kipahpih sam kei. Nang khut ziakin ka tutuam a, lungkimlouhna in na hon dimsak hi. Bangziaka ka natna dai theilou a, ka liamna dam theilou ahia? Hihdam utlou bang mai a, ka tungah phaizang, khemhat, tui kang sekte bang na hik ding ahia? Huchiin Toupan hichiin a chi: Ka kihei leh a ngei ka hon bangsak ding. Na kihei leh a ngei ka hon bangsak ding, ka ma ah na ding nawn ding. Thil ginalou akipan thil manpha ngen na genkhiak leh keimah kam bang na hi ding. Amau nang lam hon nga uhenla, nang bel amau lam na nga ding ahi kei. Hiai mite lakah ngen kulh bangin ka hon bawl ding a, hon sual ding ua, himahleh hon zou kei ding uh. Nang hon hondam ding leh hun khe dingin na kiangah ka om ngala, chih Toupa thupawt ahi. Migiloute khut akipan ka hon hun khe dinga, mi lauhuaite khut akipan ka hon pawtkhesak ding.